थारा था साकलं थाने साकलं थारे बा ओइ साकलं थारा ओइ साकलं फाइ के साकलं फाइ बाके फाके तुम ताकड़ी ताकड़े सिनो नौने बुई के लंग छदी खड़ी कारी न कारी Pulang dalam sebuah web song hanya hai ini ane ketal video ngang ke web song noro nogai mak karena thumbnail te title nogai noro boji mak karena te sema karena khaklayo web song noro nogai mak karena Chini Santi Bazar Constable ni andaro Chini Tipwrajwk ngai genang Khwlai Rok te berebu sarok uskul no tei aro kisah sa problem man bising tei bahai ke police rok bai aro bujagai borok tini get bus kanggo boro asugoi kamna ni nangka te jiri khogoi te sakdu khomanjagoi boro tini jiri khogoi kaboi dukho nangna ni nangka bayap song tini abose norok bai ang bai ke puilansi pai thak jora sebai sukruboi bojilainai te samanlainai bayap song hanggang ke Santi Bazar Constable ni andaro Chini Tipwrajwk Rok ba Khwlai Rok borok tini police bai bojagoi Khwlai ni nangka belai kino busak rok dukuman baika bayap song hanggang ke tangi oba ke asuk phan ke ha beri busa cikon dong no ama ke phan ke buna ni nangka police rok phia ba aro headmaster hinjak nai rok bini bebak no bini chal ba se tini borok ama ke bujang nani nango phia ba aro cikon cha headmaster ni bini belai kino tomong hamja belai kino saya ni bising tise o beri besarok tini bujangna nango bayap song tangi hingga hingke student rok no je prupano master by student rok kisa misa kok bang lai hingga hingke o kok bang lai thani student rok ni kok no nahar yawoi teacher rok ni kok no khnawoi je prupano bini kok no naragoi te student rok no hanja snamoi eba bunai eba suspend khaijaknai eba kok sajaknai bayap song tangai hingga hingke teacher ongkha khoroksa phwrwngnai bokrok te rungnogo tuidulei chabui phwrwngnai te srwngrwnai borok obono hinjago phwrwngnai bokrok hingga hingke jeng je prupano teacher phano borok hamja ongkha ba student phano borok kaham ongkha hai phano student rokno no hamja hini siwo bayap song tini abono tino beri khoroksa class 8 pori tongnai beri no headmaster yakpre shokpre khlaimani bising tei aroni student rok gobang mano kokti salaika korang ti salaika abono tei headmaster sajakliya headmaster sajakya ngai police rok no order rekha tangai hinga ke borno budi nei amoni bising no police rok te o beri busa rok no bukha lathabai aboni yagulo o beri besarok dukuman jagai Khwlai te dukho nangjak laika bayap song belai kena dukhoni kok tangai hingga hingke sing gobang mano social media rogo nogoina tongo phwrwngnai bokrok hinja eba headmaster rok tangai jani as lupjang baika bayap song saimaliya जों social media o gobang mano nugo tamo primary hindi tamo college hindi tamo micho bidyaloi tei mohabidyaloi hindi gobang ma jagao no teacher rok bahai ke student rok no hamya lama o sawo te eba chasmai tongnani bagoi sawo te abahai ke no khorokpre sokpre khlai bo manjangmani जों nukha bayap song social media o gobang mano abahai video viral bo ongkha bayap song omahai rok belai kheno saya जों abahai rok no जों no teacher rok khlai gang ke जों sanani nangnai te social media karena nangnai bayap song tangai hingga hingke जों saya tongkha hingke sini bagui no obo belai kheno hamya ngo aboni bagui no जों social media viral ma khainai te logo rok no ma sanai bayap song tangai hingga hingke tini bo ano khaika hingke next bo obo haino kubuni borok rok no khainai bayap song aboni bagui no जों joto o sungsaro viral khaiye sirina nangnai te phononani nangnai bayap song jate next ni borok rok obahai jate khlaijak tei abula जों tini sebai sukruboi samailai te bojilainani hinai जों norok bai ang bai ke boskangko dada sita nahari kok salaika bayap song nga bayap song norok bojikana kha khlaio tini ni video kha baksuti rok bebak no hamya lama o tlangnai tabo dino teacher rok phanong thung madam rok phanong thung bebak no
hamyangi thangbai ka tangai hingga hingga besirbak selarok no besirbak obahai hamyangu bayap song noro bojing khakhlai tini video asatina noro puila je paithak joro nai tingma belai belai noro no hambai bayap song.